біз қайдамыз? Біз қай кеңістік? Сонымен әкем қайда? Анау жүгенде осы жерде болу мүмкін. Жүгендедіңдер бе? Очень хасасқа емессіңдер ой. Сен... Каваки. Осы ма жүген? Ол емес. Боро. Кейбір жерде жүгеннен асқан айуан. Сен тек телепортация жұмысын қолдануды үйрендің бе? Аузыңды жап, Боро. Жетіншіні қайда жібердің? Ит атып кеткен мінезің дұрай. Бірақ маған еш кетерге емес. Жауапты күштеп сүйір баламызға деймін. Бәріне қарамастан. Бұл балаға жаның ашып қалыпты ғой. Не? Дұрыс, Хокаге турамынаның ішінде. Ішінде не болып жатқан шынымды айтсам білмеймін. Әкемен істедің? Мә. Өзің қарап көрсең жазым ақ барыта. Ашылмай. Өкінішке орай тек жүген мөрді алады. Күшпен ашуға немесе сындырып ашуға кеңес бермес едім. Ішінде бәрі жақсы болатынан кепілдік бере алмаймын. Бұл жетіншінің чакрасы. Ол осында тірі. Жауымызбен айналысып алғанымыз дұрыс бірінші. Ол өте қуай уан. Астымыздан келе жатыр. Толқын. Бұл сұйық қышқыл. Бұндай үркенді де жұта алады екен ба? Бәр шықсы, ешқанда зиян тиген жоқ. Борутоның кармасы. Қашып кеткен қорқақ екенсі. Енді маған келсеңші. Қазір көресің. Тоқта, бізде уақыт жоқ оған. Көлеке қылан жұтсы. Расынген. Кетті. Сида, тура өзіне тигізді. Расынген ба? Уақыты екен. Не деген регенеративті жылдамдық? Жазыл алмайтындай жарып жібере кетті. Белгі. Расынген. Не бәле? Барыто, не бол? Менің денем. Ойланбай істесеңдер осы болады. Бороның нинджутсу ма? Неге жұта алмаймын? Кабаки, қара бұлдырлар. Ол істеген бағанақ белгілер. Ол бір джутсуда істеген анақ. Хокагенің баласы Узумаки Борота. Ол Сусуки Момушикидің сауыты. Біз қойған жоспардың ұзақ уақыты сенің арқаңда жойылып жіберілді. Бар жүрегіммен саған рахмет айтам. Сен... Не деп тұрсың? Қара бұлдырлар қайта оралды. Жайхана лепіл бұлдырлардан құтыл алмайсың. Мүмкіндігің барда қашары чымғырдың баласы Мицуки. Әл осылай ма? Сенің мұсаның мені улау, бәрбір. Қайтадан сол белгілер. Қара бұлдырдың ішінде ұзақ тұру өте жаман. Екен алып шығуым керек. Маған тек сауыт қызық болып тұр. Сен қажет емессің. Мецуки, бұрытын ал. Алдым. Олар қашып кетті. Сен бәрібір қайтып келесің, Каваки. Жетіншіні тастап кеткендерің не? Ақымақ болмаш. Сол жерде қалғанымызда тышқан сияқты қырылып қалатын едік. Ана қара бұлдыр. Денең асықпай қимылдау тоқтатады. Ол бір нинджутсудың түрін қолданып жатыр сенімдімін. Карма тек энергияны, яғни чакраны жұта алады. Бірақ физикалық заттарды емес. Мысалы, чакрадан құралған су джутсуларын жұта алады. Бірақ өзен көлдердегі су демес. Егер біз карманы қолдана алмасақ, бізге басқа жол. Не істейін деп тұрсың? Мен кішкене қара бұлдырдан деніме енгіздім. Бұлдыр өте қатты ұқсайды вирусқа. Борода мен Кавакиге вирус шықты. Қимылдай ала ма? Иә. Чакраны трансформациялы бір бөлек. Бірақ чакрадан шынайы вирус шығатын нинджутсу да білмейдігі. Ол қолдан өсірілген вирусы өз денесіне шығарады. Ғылыми ниндзя құралы. Не болса да тезірек жетіншіні құтқаруымыз керек. Бір топ болып вирусы жұмыс істейтінде бізге командир қажет. Сарада сол жерде тоқта демегенде бізден түк қалмайтын еді. Командирдің шешімін болжытпай орындауымыз керек. Шешімді Сарада сен шығарсаң. Мен? Жарайды. Мен де қосылам. Біздің жеңіске жету ықтималдығымыз көтерілсе. Мейленді. Шешілді. Хокаге мырза секілді мықты емеспін. Кабакимен бірге жетінші топ енді төрт адамнан тұрады. Контрсоққыға.
Учиха Сарада, Магангарсу Зингельдинга. Басхаларда не был колду. Сен вирусы денеги высырып шығарып, жан-жаха шашасын. Сонымен оны білгенненге не істемекшісі? Шынымды айтайын, іш пыстырарлыққа білет. Мысалы, сен бүкіл қалағы осы вирусты жықтырып тастайсын. Тұрғындары қорқыныштан дірілдеп бастап, сосын құтқа аршы деп жалына бастайды. Сен ауруына ем тауып, нағызға жайып болды деп сендіремін. Сен тек адамдарды алдайсын. Бастарынан бір вирус өткеннен кейін мен оларды құтқарушысы деп маған табындырамын. Вирус деген ғажайып күш! Бүкіл әлемді аман қалатын күш! Мен сенен мұндай мәртебелістің менің түсінгеніңді күтпеймін. Сен лайықты емессің! Вирусты жықтырмау үшін қашқақтап жүрсіңге. Оған Расенганы сереткен жоқ. Немен жеңе аламыз? Нақты емес, бірақ мен Расенганның күші өскен сезіп қалдым. Маған да солай сезінді. Кармаларымыз резонанстанғанда. Дәл қазір біз тек сумен ғана әсер ете аламыз. Ол мықты, бірақ баяу. Су қабырға. Жоғалтып алдым ба? Осылай істейді екен ғой. Сен вируспен қорша алдың. Дұрыс! Жалғыз қашатын жерің үстіге! Меніңше сенің дінің жылдам өшеді. Енді тым кеш. Сен тіпті белгілерді қоя алмайсың. Сен толығымен парализацияландың. Енді тигізе алам. От! Жалынды шарлы! Ол қимылды алды ма? Қазір жігіттер, сендердің кезектері. Мүмкін емес. Расенган! Біз енді бастадық. Бірлік! Қадалды! Іске асқан секілді. Сенің антиденелерің іске асты. Жетінші топтың бірінші жеңісі. Қалжыңдап тұрсың ба?